heureux de vous retrouver. Aujourd'hui, une petite vidéo spéciale, vous avez vu dans le titre. Je vais vous partager les meilleurs sons de bécane. En tout cas, ce sera mes préférés. C'est donc un avis personnel que je vais donner là dans cette vidéo. Il n'implique que moi, hein, bien sûr. Si vous avez d'autres goûts, vous en avez d'autres. Et je vous invite très fortement, et ça me fera hyper plaisir, à mettre en commentaire quels sont vos sons de bécane préférés. Hein. Vous allez bon. Là, je vous partage pour moi, pour mon avis personnel, quels sont les meilleurs sons de bécane. Donc les amis, pour commencer, j'ai mis en dernière place. Hein. On va aller du moins bon vers mes petits préférés. Hein. On va faire dans ce sens-là. Alors certains ne seront pas d'accord, comme je l'ai dit, mais c'est pas grave. Pour commencer, on va commencer avec une Honda ACB 650F. Alors la moto, la forme de la bécane, je suis pas spécialement fan. Sur la forme de la bécane, je suis pas spécialement fan, l'esthétique. Mais la ACB 650F avec un pot d'origine, j'aime beaucoup. Alors c'est la nouvelle version, je crois, hein, celle de 2018. Elle a un petit son métallique, un petit son étouffé que j'aime beaucoup. Je vous laisse l'extrait, les amis. Et comme je viens de vous le dire, tous les extraits que je vous mets seront disponibles en description. Vous allez pouvoir voir tout ça en description. Yeah. Really satisfied. I missed this one at the modern motorcycles. Ensuite, les amis, il y en a une que j'aime beaucoup. C'est un classique cette bécane. Hein. C'est le Z800 de chez Kawasaki. J'ai trouvé une vidéo sur internet qui m'a vraiment fait kiffer. C'est un pote qui me l'avait envoyé. Un Z800 avec un pot Devo. Alors je ne connais absolument pas cette marque d'échappement. C'est la marque Devo. Le son, je le trouve vraiment grave. Je le trouve très très chantant pour le Z800. Donc je vous laisse le petit extrait aussi. J'espère qu'il vous aura plu. Perso, le Z800 c'est une bécane très très classique, hein, on en voit un peu partout, mais je trouve que le Pro Devo fait bien son travail. Ensuite en troisième, et là on passe sur une bécane. La vidéo elle a beaucoup tourné à un moment. C'est une Yamaha R1 de 2015. C'est une vidéo, je crois, c'est ça, c'est le modèle 2015 et c'est un bon haro dessus. C'est une vidéo qui est faite par des préparateurs, je sais plus trop. Mais cette vidéo là elle a beaucoup tourné à un moment sur les réseaux sociaux. Donc vous la connaissez certainement déjà. Mais je tenais quand même à la mettre parce que vraiment moi la vidéo elle me fait surkiffer. On sent que c'est une bécane qui a un souffle énorme, hein, ça c'est clair. Elle a un énorme souffle. Le mec tourne la poignée, la bécane se tord. C'est génial. Donc je vous laisse le petit extrait encore une fois, vous me dites ce que vous en pensez en commentaire les amis. Alors là ensuite les amis on arrive sur mes deux préférés. J'ai eu du mal à en mettre une devant l'autre. Hein. En deuxième, pour moi, c'est une bécane que je surkiffe sur l'esthétique. C'est la MV Agusta, la Brutal 800 RR. Je la trouve phénoménale. Elle est magnifique. Et par le gabarit, elle fait petite. Elle fait très très petite par le gabarit, hein, ça c'est clair. Mais le son est juste sublime. Par la taille, on dirait un petit bébé, tu vois, comme bécane. Et quand on entend le bruit, on sent que c'est un bébé qui peut quand même un peu s'énerver, tu vois. C'est un bébé qui a des petites rages par moment. Et ensuite les amis, ma préférée, même si j'ai eu du mal comme je vous l'ai dit à les classer les deux, c'est la Ducati 848 Evo. Franchement, déjà cette bécane là sur l'esthétique elle est sublime, je la trouve magnifique. Ensuite avec un pot Termignoni, je vais vous laisser l'extrait, je trouve le son super rauque, super grave. C'est ça que j'aime beaucoup sur une bécane, même quand ça monte dans les tours, j'aime que le son reste assez grave quand même. Elle a un son assez viril quand même, comme bécane. C'est un son très viril, on sent une bécane musclée en tout quand même pour une 853 cm3. Et puis dans la vidéo elle vous fait des petites flammes méga sexy, il faut le dire. Elles sont très sexy les flammes dans la vidéo. Et je vous avoue que moi cette vidéo, je l'ai regardée mais des dizaines de fois, le son est magnifique.
vraiment, je tousse, je meurs, en commentaire vos sons préférés de moto, pour que je puisse découvrir quelques petites choses. Ça m'intéresse de savoir quels sont vos bécanes préférés. Et puis n'hésitez pas à liker la vidéo, à la partager, à vous abonner si ce n'est pas encore fait. Et puis on se retrouve pour une prochaine vidéo les amis. Allez, ciao!